Allahu Akbar, Allahu Akbar. Һорау. Әгәр өлкән яшьтәге ҡатын-ҡыҙ махрамһыҙ хәҙрәт етәкләгән төркөм менән хаж ҡылһа дөрөҫ буламы? Был оҙон мәсьәләне ҡыҫҡартып ҡына әйтһәк, хәҙистәрҙә Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм ҡатындарҙың мәхрәмһеҙ сәфәрен тыйған. Яғни, әгәр ҡатын ирһеҙ яки улһыҙ, атайһыҙ сәфәр ҡыла икән, был дөрөҫ түгел. Хаж мәсьәләһенә килгәндә, был фарыз сәфәрҙәрҙең береһе, хатта бында ла мәхрәм эҙләргә кәрәк, ләкин әгәр булмай икән, һәм ниндәйҙер ышаныслы кешеләр берәй төркөм йыйып, ышаныслы кешене ана шул төркөм башына ҡуйып хажға ебәрә икән, был мөмкин. Фикх китаптарында бындай кеше раджул мәъмун тип атала, ышаныслы кеше. Ана шул хаж төркөмдәрен бигерәк тә оло ҡатындар булһа, ниндәйҙер ышаныслы кеше етәкләй икән һәм хажға алып барып ҡайта, быны мөмкин тип әйткәндәр, ғалимдар, шундай фәтүәләр бар.